dadeer di'ak, dadeer ksolok ba rona-na'in Rádiu Komunidade Cova Taroman sira hotu, no mós ba belun sira ne'ebé oras ne'e daudaun sintoniza iha frekuénsia 94.5 megahertz, no mós sira ne'ebé asesu iha pájina ofisiál Rádiu Komunidade Cova Taroman nian. I ohin imi hasoru malu ho ha'u, Chamot Nahak, iha programa talk show. I baibain ami bolu kafé diskusaun iha Rádiu Komunidade Cova Taroman. I iha momentu ida-ne'e ita sei halo diskusaun kona-ba hamutuk ita bele prevene konflitu no harii dame, hodi halakon injustisa no haburas dezenvolvimentu iha komunidade. I programa ida-ne'e hanesan pilár ida hosi organizasaun la'ós governu nian, NGO Belun, baibain toman ho NGO Belun, ne'ebé estabelese iha tinan 2004 liubá, iha Dili ne'ebá. I tanba ne'e oras ne'e daudaun marka ona prezensa iha estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman, reprezentante diretór NGO Belun, Señór Ricky, benvindu mai estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman. No mós reprezentante prezidente Subkram Munisípiu Covalima ninian, nia mós iha estrutura Subkram Munisípiu Covalima nian, hanesan konselleiru ba iha Subkram Munisípiu Covalima, ha'u-nia benvindu ba ita. Obrigadu, dadeer di'ak. I atu hakarak tempu, ha'u sei fó oportunidade mais menus hosi minutu ida ba señór na'in-rua atu bele halo introdusaun ba ita-boot sira-nia pesoál, envolvimentu iha organizasaun ne'e hahú hosi ba, horibainhira, ka ita bele halo esplika. Hahú hosi reprezentante Kram. Ok, ha'u-nia naran kompletu Alberto Moniz de Araújo, hanesan komisáriu Subkram reprezentante edukasaun nian, i ami hala'o nia knaar ne'e durante tinan 10 ona. Iha momentu halo 500 anos ba festa Boaventura nian, Subkram harii iha ne'ebá, i agora kompleta ona mak 10 anos liu ona. I ami iha komisáriu ne'e ami iha na'in hitu, reprezentante edukasaun ne'e mak ha'u rasik, ba husi FSTL nian maka Señór João de Jesus Sita, ba FECATIL ne'e mak Señór João de Jesus Sita, husi FSTL ne'e mak Señór Júlio, husi Ministériu Justisa ne'e mak Señór Armindo Monteiro, atuál diretór notariadu, no mós prezidente Kram ne'e mak Señór Francisco Amaral Barros, no mós iha konsellu tékniku na'in ida, mak delega despaxu husi komisáriu polísia, Señór Faustino nian, maka Anacleto, hanesan konselleiru tékniku. Oke, ha'u fó tempu fali ba señór Ricky bele halo introdusaun ba ita-nia pesoál. Oke, di'ak, ha'u-nia naran Ricky Ricardo Cardoso. Ha'u servisu iha organizasaun hanesan koordenadór munisipál Covalima ninian. Organizasaun Belun ne'e hamriik iha 2004 to'o até agora. Nia iha tinan 17 ba leten ona. Entaun, hanesan pilár Belun nian ne'e atu oinsá atu hamutuk ho komunidade atu haree ba iha situasaun konflitu ne'ebé maka akontese iha territóriu Timor-Leste tomak. Obrigadu. Ita hahú ho perguntas. Ha'u bá uluk señór Ricky. Ita bele esplika uitoan, halo introdusaun mais detalle kona-ba NGO rasik, Belun ne'e rasik, ho ninia pilár sira ne'ebé mak liga ho prevensaun konflitu no harii dame. Oke, di'ak, ONG Belun hanesan organizasaun ida harii iha tinan 2014, 2004, ohin hanesan ha'u temi ona. Hanesan organizasaun Belun nia vizaun ne'ebé reafirma planu estratéjiku ba tinan 2019 to'o 2023. Atu alkansa ninia vizaun ida ne'ebé maka Belun iha nia misaun serve sosiedade no promove konflitu ho integridade no inovativu. Entaun, iha ne'e mós Belun nafatin hetan nia parseiru ne'ebé maka liuhosi Gabinete Primeiru-Ministru, liuhosi Sentru Nasionál SEGA, ne'ebé maka halai liu ba iha prevensaun konflitu. Hanesan programa ida ita bolu dehan A3, Atensaun no Responde Sedu. Ne'ebé maka inklui iha munisípiu haat, hanesan Dili, Bobonaro, Covalima no Manufahi. Ne'ebé maka Belun nia ne'e perkorre. Liuliu Belun mós iha programa SENSI ho Belun nian atu haree liu ba iha asaun dame, liuliu liga ho konflitu pasadu no mós konflitu, situasaun iha rai-laran ida-ne'e. Ida-ne'e maka introdusaun jerál no mós belun nia. Oke, di'ak, ita pauza uitoan, depois ita bele kontinua tan konversasaun sira seluk, no mós halo liután informasaun kona-ba servisu harii dame no mós prevensaun konflitu ne'e. Ha'u bá fali reprezentante ka Subkram munisípiu Covalima. Ita bele esplika uitoan kona-ba papél importante saida de'it mak Subkram iha atu hodi tau matan ba grupu arte marsiais sira. Obrigadu ba oportunidade. Uluk nanain hakarak atu agradese ba NGO Belun bele fasilita talk show ida-ne'e, bele konvida mós Kram munisipál atu hato'o ligadu ho asuntu Kram nian. Iha ne'e papél Kram. Kram ne'e ninia sigla ka singkatan husi Komisaun Reguladora Arte Marsiais. Kram hamriik iha SGD nia okos, SGD mak tutela hela knaar ida-ne'e, hamutuk ho firma jurídiku Jus Advokasia kontinua halo konsulta públiku ho lideransa komunitáriu sira kona-ba arte marsiais nian. I konsulta públiku ida-ne'ebé maka Jus Advokasia halo ida-ne'e atu hodi reintegra arte marsiais ba komunidade. Liuliu ba reativa ba arte marsiais tolu ne'ebé mak durante ne'e governu suspende hela, maka KORKA, PSHT no mós IKS. Listaun ida-ne'e ba arte marsiais sira-ne'e bele kontinua, ninia objetivu atu halo kontribuisaun dezenvolvimentu ba rai ida-ne'e, no mós iha parte de desportu ninian. I ha'u hakarak atu introdús mós katak iha oitavu polítika, oitavu governu, Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu, SJD, iha kumprimentu polítika oitavu governu konstitusionál nian kona-ba reativa organizasaun arte marsiais ho programa estratéjia ida dezenvolvimentu ba reintegrasaun arte marsiais ba sosiedade no enkuadramentu iha sistema nasionál desportu nian. Ne'ebé hanesan avansu estratéjiku polítika ida ne'ebé mak dezenvolve ho objetivu atu envolve organizasaun arte marsiais sira rasik iha prosesu rezolusaun no problema konflitu sira envolve joven sira iha prátika arte marsiais. Iha mós prestasaun desportu, OAM, ka organizasaun arte marsiais ne'ebé maka síviku liu husi sistema programa ne'ebé maka estabelesidu. Ho nune'e Komisaun Reguladora Arte Marsiais, KRAM, iha kompeténsia tuir Lei númeru 5/2017, 19 fulan Abríl, kona-ba rejime jurídiku ho prátika arte marsiais, rituais arma brankas, rama ambon no Lei númeru 5 kona-ba alterasaun ba Kódigu Penál. Belun. Ita bele ko'alia mós kona-ba Belun hanesan sosiedade sivíl ida ne'ebé ho nia pilár peskiza no monitorizasaun ba mudansa situasaun, liuliu haree ba insidente violénsia no akontesimentu sira. Ha'u hosi tinan 2009 mai to'o agora. Agora, problema saida de'it maka iha, no sai poténsia bele hasa'e konflitu, tensaun konflitu ne'e komunidade sira-ne'e? Oke, durante iha tinan 2019 mai to'o até agora, poténsia violénsia ne'ebé maka akontese baibain tuir ami-nia dadus ne'ebé maka ami monitores ka ami halo, ami foti, ne'e ba husi liuhusi monitor sira, entaun konflitu ne'ebé maka akontese ne'e maka hanesan ita hatete katak ema baibain bolu violénsia doméstika, violénsia seksuál, abuzu seksuál ho violénsia jerál. Entaun, signifika violénsia jerál ne'e maka ita hatete katak violénsia arte marsiais sira, dala ruma sira serang malu, sira baku malu, sira insulta malu. Entaun, ho ida-ne'e maka belun nia lala'ok hosi até belun harii mai to'o agora, konflitu ida-ne'e sempre akontese iha komunidade nia leet. Liuliu iha hanesan joven sira iha eskola, sira iha komunidade hanesan bairru ho bairru, hanesan bairru ida-ne'e parte arte marsiais A, ida-ne'e parte A, entaun sira-ne'e mulai halo ona konflitu ba insulta malu dehan, oh hira fali, oh hira fali, entaun konflitu ne'e semakin akontese aas durante iha ami-nia dadus ne'ebé iha. Oke, ita mós bele ko'alia uitoan kona-ba ita-nia parseiru poténsia sira-ne'e maka sé-sé? Oke, ami-nia parseiru potensiál liuliu ne'ebé maka iha munisípiu sira iha ne'e maka hanesan lideransa lokál sira, administradór postu, autoridade governu nian, munisipál, iha ne'ebá ita bolu haree KPK, Konsellu Polísia Komunitária, no mós iha ami-nia postu sira, ami tau ona rede RPRK, ne'ebé sira-ne'e maka atu haree ba potensiál konflitu sira ne'ebé maka akontese, no mós ita bele halo prevensaun ba iha ita-nia komunidade ka ne'ebé konflitu ne'ebé akontese iha rai-laran ne'e rasik. Oke, ha'u sei nafatin ba ita. Ita bele ko'alia took kona-ba ita-nia atividades prevensaun ba konflitu ne'e durante ne'e, belun halo liuhusi atividades oinsá de'it? Oke, uza meius saida de'it mak ita-boot sira? Oke, uza meius ida maka ita halo advokasia liuhusi ita-nia dadus ne'ebé maka iha, liuliu hamutuk ho ita-nia rede referál sira ne'ebé maka alkansa iha munisípiu Covalima ne'e, liuliu rede referál ne'e sira hosi Ministériu Sosiál maka sira mak na'in ba rede ida-ne'e. Entaun hanesan konflitu ka violénsia ne'ebé maka ita hetan, ita halo refere kazu ne'e ba sira. Hanesan violénsia doméstika, entaun ita la iha advogadu ida ne'ebé maka atu lori sira ba to'o tribunál, entaun ita refere kazu. Entaun métodu prevensaun konflitu ne'ebé maka atu ita halo prevene liuhusi dalan ne'e maka ida ita halo asaun dame liuhusi kultura. Dala ruma liuhusi ita simu malu verbál husi lei ruma, entaun sira sei iha sempre iha odi malu. Karik hanesan foin daudauk iha fulan ida kotuk liubá, ita halo asaun dame iha postu rua. Hanesan iha Tilomar ho iha Suai Vila. Iha Tilomar ita halo liuhusi kultura. Entaun sira foin hatene, oh, kultura ne'e lala'ok hanesan ne'e. Entaun sira foin lembransa fali ita-nia avó sira uluk juramentu ne'e liuhusi kultura ida-ne'e. Ida-ne'e maka belun nia dalan, belun nia prevensaun ida halo ida-ne'e oinsá bele halo redús tensaun konflitu iha komunidade. Oke, ita foin temi kona-ba atividades dame ba prevensaun konflitu ne'ebé belun halo, liuhusi halo diálogu hanesan ohin ita dehan. Entaun, tuir belun, ida-ne'e fó impaktu pozitivu ba komunidade sira ka? Iha parte ida ita bele dehan fó impaktu pozitivu ba ita-nia komunidade. Ha'u foti ezemplu iha Tilomar ho Labarai. Durante akontese konflitu pasadu sira la ko'alia ba malu. Entre arte marsiál sira mós hanesan. Entaun dengan begitu nia iha diálogu komunitária, ita konvida sira-nia oradór balu bá, sira bele espresa sira-nia hanoin. Tanba sá mak durante ne'e imi la? Oh, durante ne'e ami la batan malu tanba nia arte marsiál A, nia arte marsiál B, oh, nia ne'e uluk nia milísia, atau nia ne'e hanesan ne'e traidór. Entaun ho asaun ida dame, sira bele hanoin fila fali, no simu malu fali, dehan katak ita tenke haree ba oin, haree dezenvolvimentu, husik buat ne'ebé pasadu liu ona, ita labele foti tan iha agora. Buat ne'ebé liu, liu ona. Oke, ita pauza uitoan, ha'u bá fali Kram. Ita haree ba agora daudaun ne'e, depois de halo reativasaun ba grupu arte marsiál sira. Grupu sira-ne'e ativu loos. Entaun ita bele esplika took iha ne'ebé maka grupu arte marsiál sira-ne'e bele halo sira-nia atividades. No ita-nia intervensaun ba sira oinsá. No bainhira mak sira bele halo, no sé-sé de'it mak bele envolve iha atividades ne'e? Obrigadu. Tuir Lei númeru 5/2017, primeira diretiva KRAM, i 2020 fó delegasaun kompeténsia ba KRAM no sub-KRAM iha munisípiu atu hala'o nia knaar. Nia knaar ne'e mak atu halo fiskaliza, autoriza, no diseminasaun kona-ba lei, ohin primeira diretiva, segunda diretiva, no mós lei númeru 5, no rezolusaun governu númeru 4/2022 de marsu, ba iha grupu arte marsiais ka OAM ne'e, organizasaun arte marsiais sira. Segundu diretivu ne'e, ninia avaliasaun ne'e tuir nia kritérius. Iha ne'ebá kritérius ne'e, iha checklist ne'e, iha 16. Kritériu para atu loke sira-ninia grupu arte marsiais ne'e. Ida maka fatin de treinamentu, ne'e tenke fiksu. Ida mak alunu ne'e mínimu 25 pessoas to'o 30. 30, ne'e labele liu husi ida-ne'ebá. Depois fatin formasaun tenke nakloke ba supervizaun públiku. Ne'e signifika katak sira loke treinamentu ne'e tenke kareta polísia bele asesu, no mós ambulánsia. Tanba saida maka ha'u dehan hanesan ne'e, tanba wainhira iha prátika ne'e maka tebe ema nia oan sira balu mak desmaia ka pingsan tohar ruma karik, ambulánsia bele lalais rápidu tama ba, foti sira lori ba halo P3K, pertolongan primeiru sokorru ba sira. I iha husi grupu arte marsiál seluk mak ba halo ataka grupu ida-ne'e, maka sira oho malu karik, polísia tenke tun ba lalais, Hodi kareta rápidu, bele tun ba halo intervensaun loos para atu halo atuasaun ba sira. Ida tan maka sira tenke iha sertifikadu. Katak treinadór ne'e tenke iha sertifikadu para bele bá treinu ema-nia oan sira karik, tuir regras ne'ebé mak KRAM superviziona. Ida tan mak tenke iha treinamentu, manuál treinamentu. Planu formasaun. Depois tenke iha karta aseitasaun husi inan-aman bainhira ninia oan sira-ne'e atu bá tuir treinamentu iha ranting ka sub-ranting sira-ne'e. Husu aseitasaun. Mós tenke husu líder komunitáriu sira. Envolvimentu mós husi komandante, UPS sira no polísia sira iha postu sira. I ida tan maka treinadór ne'e iha na'in-lima. Treinadór na'in-rua, treinadór senior, na'in-tolu junior. Treinadór na'in-rua ne'e, ninia papél, ninia servisu ne'e, liuliu halai ba edukasaun sidadania, ida kona-ba psikolojia ba labarik sira, labele hanorin labarik sira tebe tuku, hatene tebe tuku de'it, mas tenke fó mós morál ba sira, katak oinsá be atu respeitu inan-aman, respeitu mós arte marsiais seluk. I mós kona-ba sidadania ne'e liuliu halai ba ninia sentimentu nasionalizmu ne'e, patriotizmu ba rai ida-ne'e. Katak sira tau aas liu nasionalizmu, patriotizmu ba rai ida-ne'e. Treinadór na'in-tolu ne'e, ne'e junior ne'e, ida khusus kona-ba jináziu, ne'e hanesan senam, ida kona-ba arte kombate. Se ita fó ba labarik idade ki'ik sira, hanesan tinan 6 ba leten, maka fó labarik sira, treinadór ne'ebé maka junior, maka huan ema nia oan sira to'o dolar didi'ak, entaun ida-ne'e bele prejudika mós ba inan-aman, ba ema nia saúde rasik. Iha mós ba alunu sira, sira treinu ne'e hahú husi tuku 3 to'o 10 horas. Ne'e ba sira ne'ebé mak senior sira. Mas ba labarik sira labele to'o iha ne'ebá. Sira 8:30, 9 horas bá ona, prejudika para bainhira bá tuir iha sala de aula, iha ensinu aprendizajen, sira labele matan dukur. Se lae mestre sira bele prejudika tanba saida maka ó mai iha eskola, iha sala de aula ó matan dukur. Ne'e mak objetivu ida-ne'e. Depois farda, farda ne'e husi uma tenke tau iha pasta. To'o tiha iha fatin treinamentu mak foin uza farda ne'e. Depois de treinu hotu tenke tau fila fali farda, lori bá iha hela fatin. Labele tau kedan husi uma mak lori bá. Ida-ne'e ninia regras lubuk ida. Oke, depois ita kontinua. Ha'u hakarak hatene, públiku mós hakarak hatene kona-ba durante ne'e ita-nia fiskalizasaun la'o hela. Entaun, iha munisípiu Covalima, mais ou menus iha organizasaun arte marsiais hira mak estabelese ne'e no kada organizasaun arte marsiais ou grupu arte marsiais ne'e, sira-nia fatin treinamentu ka baibain sira bolu dehan ranting ne'e iha hira kada organizasaun? Obrigadu. Iha PSHT totál ranting ne'e iha 32, kompostu husi Suai Vila iha 10, Zumalai iha 14, Maukatar iha sete, Tilomar ida. IKS nian iha 22, Suai Vila nove, Maukatar três, Zumalai cinco, Tilomar cinco. KORKA nian iha 15, Suai Vila cinco, Maukatar seis, Zumalai quatro. Fatin sira-ne'e ami bá ona, ami lori lista para checklist para atu haree katak sira-nia ranting ne'e preenxe rekizitus ona ka lae, iha ona sede ka lae, iha haree fatin sintina ona ka lae para preenxe rekizitus ijiene ne'e, karik pratikante sira ka alunu sira atu bá lori farda maka atu bá tuir iha fatin treinamentu ka atu fatin troka ne'e tenke iha, bainhira sira hakarak atu soe bee ba, soe bee boot ki'ik karik tenke sintina iha ona, feto ketak mane ketak, hodi nune'e labele prejudika wainhira feto sira bá troka karik mane sira labele bá hafuhu. Mais ou menus, tuir ita-boot sira-nia observasaun, ho kritéria sira ne'ebé ohin iha, grupu arte marsiais sira-ne'e, iha sira-nia ranting ne'e preenxe duni kritéria sira ne'ebé ita, bazeia ba fiskalizasaun ne'ebé ami bá, ami lori checklist ne'e ba sira, checklist ne'e iha kritériu 16. Ne'ebé mak balu ohin ha'u sita ona, ida kona fatin formasaun, sede, rai ne'e ho medida ukuran 50 vezes 50, i alunus ne'e mínimu 25 pessoas, ho idade mak 6, labarik 6 anos, no 12 anos ba leten. Depois mós fatin formasaun, fatin treinamentu ne'e asesu ba estrada públiku ne'e ha'u temi ne'e ka lae. Depois ninia fasilidade treinamentu farda, toia, double stick ne'e uza iha ka lae, depois ambiente sanitáriu mak ohin ha'u temi ona, treinadór na'in-lima, sertifikadu treinadór, manuál formasaun, no seluk-seluk tan. Fatin sira-ne'e ami perkorre ona, hanesan ohin ha'u sita ohin ona, PSHT ne'e iha 32 ranting, IKSPTL 22, no mós Korka 15. Oke, ita pauza ha'u bá fali. Ho servisu no observasaun sira ne'ebé durante ne'e KRAM halo. Liga ho ida-ne'e, oinsá belun nia perspetiva ka, saida mak belun bele halo, peskiza liután iha futuru mai? Di'ak, hanoin iha futuru oin mai, belun presiza ke'e ka halo peskiza liután kona-ba ida hanesan ohin ita-nia Sukram ko'alia ona kritéria sira-ne'e. Ida mós, iha futuru oin mai presiza hasa'e sira-nia koñesimentu ne'ebé maka kle'an liu ba iha oinsá uza, sai ema treinadór, no oinsá atu tama iha, sai tama iha arte marsiál, desportu. Entaun, ba oin, belun mós hanoin hela katak atu fornese formasaun ba ita-nia juventude sira, liuliu ba iha prevensaun konflitu. Entaun, ita liga ba kuandu iha sira treinu karik, sira tenke uza farda no mós tenke sira buat ida ema bolu bahasa Indonesia MMA ka, tenke sa'e. Mixed martial art. Ida-ne'e, entaun ita bele, se bele governu mós tau prioridade ba ida-ne'e, tau orsamentu uitoan, liuliu CJD, labele ita prodús treinamentu, mas ita la kria buat sira-ne'e hanesan eventu-eventu ne'ebé maka iha, hanesan 28 karik, 28 de Novembru, ita tenke presiza buat sira-ne'e, entaun ba oin, governu bele tau buat sira-ne'e ba iha ninia fatin. Liuliu iha munisípiu hotu. Oke. Ha'u fila fali interesante kuandu ita haree ba papél KRAM nian atu kontrola arte marsiais sira no hodi mantein kontribuisaun ba dame ne'e. Ita bele prevene konflitu. Ha'u hakarak ita kontinua kona-ba ohin ita foin mensiona katak iha regulamentu ne'ebá hatuur ona katak oras treinamentu, treinu hahú husi tuku 3 ba labarik sira, kontinua labele prejudika sira-nia prosesu aprendizajen eskola. Oke, mais ou menus durante ne'e ita-nia observasaun ba ida-ne'e la'o to'o ne'ebé? Durante ne'e iha observasaun husi KRAM, i mós inan-aman balu, ya, mós hato'o mai katak iha balu, iha eskola balu, sei akontese ida hanesan ne'e, i alunu, mestre balu mós kestiona, alunus balu la fokus, sira la konsentrasaun bainhira simu lisaun iha eskola tanba sira matan dukur. Tanba ne'e maka husi advokasia JUS ne'e, kompañia ida husi Brazil, nia halo estudu kle'an kona-ba lei ne'ebé maka husi númeru 10 mai lei númeru 5, ne'ebé maka mosu ona diretivu primeiru, segundu ne'e, sira estuda kle'an ona kona-ba liuliu ba alunu sira. Alunu sira mak ohin ha'u temi ona katak idade ida junior ne'e, ki'ik ne'e, sira fó de'it ba iha 8:30 ida hanesan ne'e bele haruka sira fila ona. 10 horas ba leten ne'e ba sira ne'ebé maka senior ne'e sabuk, ita kategoria sabuk karik, sabuk putih kecil ho jambu hijau tua sira-ne'e. Iha mós, iha exesaun ida, karik ba senior sira-ne'e, sira treinu bele to'o loron tomak, wainhira sira halo karta koñesimentu ba iha KRAM, sé-sé ba iha komandu polísia munisípiu. Ya, katak sira atu halo tese. Tese ne'e karik sira atu halo sa'e sabuk ida ba putih kecil karik, sira tenke halo karta ida para polísia bele hatene katak sira-ninia oras treinamentu ne'e bele prolonga to'o iha ne'ebá. I mós maioria husi komisáriu sira-ne'e mós balu mestre, dala ruma sira mós bá lori lisaun, iha ne'ebá sira haree alunu hanesan ne'e, mas tanba sira komprende situasaun ida-ne'e, katak iha grupu arte marsiais balu, sira-nia treinamentu ne'e tenke to'o kalan boot, tanba sira iha CPSHT karik ema bolu dehan keesahan. Keesahan ne'e nia tenke to'o kalan boot ida hanesan ne'e. Tanba sira-nia senior sira-ne'e atu sa'e sabuk karik, tese karik, oras ne'e tenke halo prolonga. Mas arte marsiál seluk sira-ne'e, sira dala ruma lokraik. Tuku 3 ida, 2 sira-ne'e hahú ona, ne'ebé antes 7 horas ne'e sira bubar ona, ka remata ona sira-nia treinamentu. Oke, ita hakarak foka uitoan ba oinsá atu kontribui ba dame, liuliu ba dezenvolvimentu. Ita foku liu iha munisípiu Covalima. tuir observasaun KRAM nian, mais ou menus tebes no loos ka, bainhira kuandu públiku ne'e kestiona katak kontribui ba dezentendimentu ne'e, maioria ne'e membru KRAM sira. Ya, membru organizasaun arte marsiais sira. Sin, iha momentu ida halo asaun dame iha igreja, ami konvida arte marsiais hotu-hotu, la'ós de'it ida ne'ebé mak governu suspende ne'e, hanesan IKS, PSHT ho mós KORKA, mas konvida arte marsiais hotu-hotu. Tanba lei diretivu primeiru, segundu, alterasaun primeiru ba segundu ne'e, ne'e la haree ona grupu arte marsiais ne'ebé mak durante tinan hira barak nia laran governu suspende. Momentu ne'ebá iha asaun dame ne'e sira asina paktu unidade. Paktu unidade iha pontu lubuk ida ne'ebá sita, ha'u labele mensiona ida por ida iha biban talk show ida-ne'e. Iha ne'ebá sira asina, sira-nia lideransa ne'e. Ha'u hanoin bele mensiona, se posibilidade bele mensiona, bele mensiona. Iha ne'ebá paktu unidade ne'e sira asina ne'e, hanesan balu pontu balu ohin ha'u temi ona, katak labele uza farda iha fatin arbiru, fatin públiku, ne'e bele mosu dezentendimentu, ka bele frájil para atu kria konflitu entre arte marsiais seluk ne'e haruka sira laran mós i bele provoka. Ida seluk tan mak sira prontu atu kumpre regulasaun ne'ebé maka sub-KRAM ka KRAM nasionál fó sai ona tuir lei númeru 5 2017, primeiru diretivu no segundu diretivu ninian. Ida maka sira prontu kolabora ho parte instituisaun hotu-hotu. Liuliu ba parte seguransa no KRAM. Tanba KRAM ninia mosu mai ne'e tanba de'it sira. KRAM la'ós mosu derrepente de'it, tanba de'it governu suspende arte marsiais tolu ne'ebé maka durante ne'e governu, ita bele dehan, bandu sira atu halo sira-nia atividade. Entaun sira kestiona katak ami durante ne'e hanesan dehan anak tirikan. Tanba saida mak ami ne'e la'ós Timor nia oan ka, ami la'ós sidadaun nia oan ka, ne'e mak ami ne'e hanesan halo sees tiha, mas ema seluk ne'e. Maibé iha buat lubuk ida ne'ebé mak akontese internál husi organizasaun ida-ne'e mak governu tetu ba tetu, momentu ne'ebá, hodi taka, suspende. La'ós taka, suspende ne'e signifika katak sementara halo para lai, wainhira sira hadi'a ona sira-nia atitude, sira-nia anggaran rumah tangga, AD, ART kompletu ona mak foin governu. Mas iha oitavu governu, nia iha planu kapás para atu reativa sira. Ne'e maka reintegra hikas arte marsiais tolu ne'e ba komunidade. Tanba ne'e mak rekizitus lubuk ida ohin ha'u lee ona, oan sira bainhira atu tuir karik tenke inan-aman, karta aseitasaun husi inan-aman, husi líder komunitária. I depois fó koñesimentu ba OPS ne'ebé mak eziste iha suku, no mós iha komandante eskuadra sira iha postu-postu sira-ne'e, hodi nune'e sira bele hatene katak fatin treinamentu ne'e destinadu, ya, dezignadu, hodi nune'e sira hatene fatin sira-ne'e. Signifika, wainhira grupu arte marsiais sira iha vontade di'ak atu asina paktu unidade ida hanesan ohin ita-boot mensiona, ne'e signifika katak iha sira-nia organizasaun iha rasik regulamentu. Entaun, ita bele hatene katak sira mós prontu atu kontribui ba pás ida-ne'e iha rai-laran. Entaun tuir be ita-nia KRAM nia haree durante nia observasaun. Depois de asina paktu unidade ka asina iha igreja ne'e, sira-nia kontribuisaun ba asaun dame ne'e, mais ou menus saida mak sira hatudu? Sin, depois de asinatura paktu unidade liuhusi asaun kompromisu ne'e, iha mudansa. Iha konflitu balu akontese, ne'e konflitu ida ki'ik, ita bele dehan konflitu ida-ne'e tanba dezentendimentu entre dala ruma namoradu ho namorada, balu liuliu halai liu ba rai, konflitu ba rai ninian. Ne'ebé iha fatin balu mós KRAM ho parseiru NGO sira hanesan Belun, DMPKK, ho mós G7 mais, ami halo ona asaun dame fila fali tanba mosu dezentendimentu ruma iha fatin balu hanesan iha Zumalai, G7 mais ninia sekretáriu jerál mai, señór Helder mai iha ne'ebá, iha Zumalai bolu amu sira, halo juramentu iha ne'ebá, sei la akontese tan. Iha Zumalai, iha akontese, iha Holbelis, iha akontesimentu entre estrada leten, estrada kraik, sira iha dezentendimentu uitoan, maibé KRAM nia papél importante iha ne'ebá, hatudu nafatin, konvida Belun, DMPKK, para atu bolu sira. I KRAM antes Husi parte instituisaun seluk, ONG sira tun, ami KRAM sempre tun uluk para hanesan ahi ida karik hodi bee rega mate uluk para labele boot, problema ne'e labele mós boot liu. Tanba ne'e foin lalais iha Waldbelis, mós ami konvida sira husi NGO DMPKK, ho mós husi G7+, mai halo asaun dame iha ne'ebá, depois mós liuhusi kultura nian, sira halo mós tara bandu, iha Tilumar mós hanesan, NGO Belun fasilita hodi halo asaun dame liuhusi diseminasaun, intervensaun KRAM nian iha momentu ne'ebá, ko'alia kona-ba. I prezidente KRAM nasionál momentu ne'ebá mai, nia maka ko'alia diretamente kona-ba asaun sira ne'ebé mak akontese iha ne'ebá. Oke, ha'u bá fali Belun bele fó nia komentáriu uitoan kona-ba durante ne'e nia halo peskiza no halo monitorizasaun ba prevensaun konflitu. Entaun, ho ita-boot sira-nia peskiza durante ne'e, hanesan ohin husi parte KRAM foin ko'alia kona-ba mosu dezentendimentu ne'e entre ema ho ema, la'ós entre grupu ho grupu. Signifika, sira mós iha komitmentu ne'ebé di'ak atu kontribui ba estabilidade iha rai ida-ne'e. Sira mós hakarak no, mosu duni dame iha ne'e. Ne'e organisasi nia hakarak ida-ne'e. So, ema nia hakarak ne'e oinsá loos ida. Entaun, oinsá husi parte Belun nia monitorizasaun durante ne'e? Oke, di'ak, husi Belun nia monitorizasaun durante ne'e, hanesan ohin Sukram temi tiha ona. Dala ruma hanesan sira lori pribadi, problema pribadi, hatama iha arte marsiais. Por ezemplu, hanesan ohin temi ona. Iha bairru ida nia namora iha ne'ebá. Entaun nia konfia hela nia be maluk sira iha ne'ebá. Entaun, se kuandu iha ne'ebá, iha bairru laran mós pasti iha namora. Iha namora. Entaun nia namora ne'e mai hirus nia, entaun nia konfia ona ninia be maluk sira ne'e katak ha'u mós iha ne'ebá ema barak. Anu. Entaun problema pribadi ne'e maka sai, se na'in hira ne'e, sai tama uitoan, oh, baku ha'u-nia kolega. Berarti ne'e ita hasoru malu instituisaun ona. Ne'e arte marsiais ona. Por ezemplu, arte marsiais A hasoru arte marsiais B. Maibé, loloos iha arte marsiais ne'e, la iha problema. Tan de'it problema privadu, entaun mosu akontese. Ida tan maka, tuir dadus ne'ebé iha, ida hanesan ohin Sukram temi ona, ligadu ba rai. Hanesan iha Tilumar, loloos ne'e problema entre família rua, entaun tama ona ho arte marsiais, entaun sira halo insulta malu de'it ona. Ida-ne'e maka durante ne'e, tuir Belun nia dadus ne'ebé maka durante ami-nia monitor sira bá verifika. Mas dadus ne'e mós ami verifika la'ós ema na'in ida. Mínimu ami-nia dadus ne'e ema na'in tolu. Ne'ebé ita presiza informasaun ne'e hanesan. Por ezemplu, liga dadus karik, hanesan ba arte marsiais ka. Ba ne'e karik, ninia impaktu hun problema ne'e mak saida. Ne'e mak hanesan ohin temi ona katak problema hun ne'e maka problema privadu. Maibé tanba hotu-hotu iha masa, entaun problema privadu ne'e bá tama iha arte marsiais ona. Ida-ne'e maka durante ne'e Belun nia observasaun ne'e akontese hanesan ne'e. Servisu sira ne'ebé durante ne'e halo ne'e, hanesan dalan karik naruk tebes ita atu halo. Ita toba mós susar. Susar. Se susar hanesan ne'e, signifika ne'e sempre iha saseni ne'ebé ita hasoru. Sai hanesan lutu ida ne'ebé ita tenke hakat no ain kmaan para la hakat liur ne'e. Entaun, durante halo servisu ida-ne'e, mais ou menus, sá difikuldade mak ita-boot sira enfrenta? Sin, iha difikuldade ne'ebé maka durante hanesan ami foti dadus, difikuldade barak maka ne'ebé maka ami hasoru, primeiru, liga ho dadus, dala ruma ita bá iha autoridade lokál, ita atu husu dadus, dala ruma sira ta'uk hato'o informasaun. Sira dehan, "Oi, ne'e ita hato'o bá dala ruma bele ema mai kaer ami," ne'e primeiru. Yang segundu, impaktu boot ne'ebé maka ami hasoru liuliu maka ami atu identifika liuliu violénsia doméstika. Dala ruma, violénsia doméstika ne'e loloos tuir artigu 217 ne'e, ne'e papél polísia nian ne'e labele rezolve iha ne'ebá. Maibé tanba polísia sira dala ruma, sira hatene hela, maibé ezijénsia ema dehan parte vítima ho suspeitu nian, entaun nia haree liu vítima nu'udar feen, Entaun sira rezolve tiha. Mas tuir loloos ne'e labele. Ida-ne'e maka Oke. difikuldade. Deskulpa, se ida-ne'e ita konsidera labele, ita hanesan sosiedade sivíl, ita-nia servisu maka atu halo kontrolu sosiál ba buat sira hanesan ne'e. Se ita hasoru fraude sira hanesan, saida mak ita foti iha momentu ne'ebá? Iha momentu ne'ebá, Bainhira kuandu ita hasoru duni ida-ne'e? Sin, ami hasoru iha fulan rua kotuk, ami hasoru ida hanesan ne'e, ami dehan lae, kazu ida violénsia doméstika, problema imi atu halo dame ne'e relasaun di'ak ne'e nafatin la'o, maibé prosesu krime ne'e nafatin kontinua halo prosesu. Signifika hanesan sosiedade sivíl, ita ezekuta nafatin ita-nia komitmentu sira-ne'e. Sin. Ita bele kontinua ho ita-nia difikuldade ne'ebé ita hetan. Ya, sin. Tanba ne'e maka dala ruma di'ak ida tanba ita la'ós juís, no ita-nia, ita hakarak ema vítima ne'e, nia atu hetan justisa ne'ebé di'ak, loloos. Entaun to'o iha ne'ebá, dala ruma vítima ne'e mós dehan ai lalika ona, ha'u foti de'it ona. Entaun iha ne'e mak difikulta ita. Difikulta ita. Ami iha difikuldade ida maka ami hasoru violénsia asédiu seksuál hasoru ema defisiente. Iha parte Zumalai ne'ebá. Entaun kazu ne'e katuas uma rua rezolve tiha. La to'o ba polísia. Mas fatin mós dook. Hanoin husi Zumalai ba to'o SP2 ne'e lubuk ida. Ne'e dook. Entaun ami-nia monitór sira bá, sira rezolve, mas ami kontinuasaun halo prosesu. Levanta ba iha PNTL, PNTL halo asaun mai iha BPU, kazu ne'e agora prosesu hela. Entaun durante belun nia prosesu maka hanesan ita kazu ne'ebé maka ita iha, ita hetan, ne'ebé buat ne'ebé la loos, ita presiza atu oinsá ema hotu-hotu asesu ba justisa ne'e loos. Signifika ita hasoru enfrenta hela difikuldade ruma, sin, maibé ita mós iha komitmentu atu buka solusaun. Solusaun, oke. Oke, ha'u bá fali Kram, ha'u hakarak ita fila fali. Ohin ita ko'alia buat barak kona-ba regulamentu sira-ne'e, sira la'o tenke tuir hanesan ne'e, buat sira ita hatuur ona iha baze legál. Entaun, saida maka Kram tenke halo, wainhira grupu arte marsiál sira-ne'e la halo tuir regulamentu sira-ne'e? Ita ko'alia kona-ba asaun sira ne'ebé ita halo liga ho baze legál sira. Saida mak Kram atu halo wainhira mosu buat hotu ne'ebé maka ita hotu la espera ne'e. Kram nia lei númeru 5, númeru 4, primeira diretiva, alterasaun ba segunda diretiva, ne'e rigorozu la halimar. Tanba ne'e maka ha'u dala ida tan ha'u dehan polítiku oitavu governu konstituisaun ne'e, nia atu reintegra fila fali arte marsiais tolu no seluk sira-ne'e ba iha komunidade, hakbesik ba komunidade. I Kram mós, wainhira sira viola ka la kumpre regra ne'ebé mak Kram hasai ne'e, ne'e iha sansaun lubuk ida ne'ebá. Sansaun ba inkumprimentu OAM nian iha primeira diretiva lei númeru 5, espesifikamente artigu 3 ne'e. Ne'e fó autorizasaun prévia alínea B artigu 6, nia kona-ba rejistu ba sentru treinamentu sira, no mós artigu 28 nian. Sansaun nia diretiva ne'e define loloos ona, nu'udar aktu limitasaun, restrisaun, ho mós penalizasaun ba aktu arte marsiais ne'ebé sira halo, komete, ne'ebé maka viola ona diretiva ne'e. Kategoria violasaun ne'e iha lubuk ida. Primeiru, nia prosesu resenseamentu, ka rejistu membru OAM sira. Karik sira falsifika númeru sira-ne'e. Ida tan prosesu rekrutamentu estudante, alunu foun. La halo aseitasaun husi inan-aman. Ohin ha'u temi dehan inan-aman tenke aseita, nune'e, nune'e, mas agora se viola, sira la iha aseitasaun husi inan-aman, sira foti de'it ema nuan sira bá treinu, sein koñesimentu inan-aman, maka sira sei hetan sansaun ida-ne'e. Depois ida, viola prosesu restabelese no estabelesimentu fatin formasaun. Por ezemplu, sira tau formasaun ida-ne'e, sira la husu aseitasaun, rekoñesimentu husi, por ezemplu, uza rai ne'e ema nian karik, nia pelumenus nia halo deklarasaun ba imi-nia koordenadór organizasaun arte marsiais katak ha'u naran mak hanesan ne'e asina iha kraik aseita katak organizasaun arte marsiais A, B, C atu uza fatin ida-ne'e. Ne'e objetivu saida? Tanba buat ida rai ne'e, ema bele aumenta, mas rai la aumenta. Aban-bainrua se rai ne'e eransa, ka rai ne'e komunidade nian ka governu ne'e mak uza maka ó la halo karta aas ita deklarasaun ruma, maka tuir lei ne'e tenke mínimu 5 anos. Liuhusi ne'e tenke halo re ona, rekontratasaun. Se governu nian karik ó tenke husu lisensa husi Diresaun Nasionál Terras Propriedades, iha ne'e DNTP Covalima nian. Ó tenke husu husi sira katak bele ka lae uza ba ida-ne'e. Uza ba fatin públiku hanesan eskola karik, ne'e mós hanesan tenke husu lisensa husi diretór ka eskola refere. Komunidade mós hanesan, privadu mós hanesan. Tanba rai eransa ne'e, dala ruma ha'u sei momentu ne'e tuir treinamentu iha ne'ebá. Mas bainhira ha'u akaba ona, ha'u sai senior tiha ona, ha'u la'o ona, ha'u sai tiha, entaun mosu fila fali ha'u-nia alin sira ne'ebé mak sira reklama kona-ba ida-ne'e, oinsá. Tanba ne'e maka rai ne'e tenke klaru. Nia medida ne'e mak ne'e, 50 vezes 50. 50 vezes 50. Labele liuhusi ne'ebá. Agora, viola konteúdu kurrikulár. Ne'e dehan katak sira-nia manuál formasaun. Karga oráriu. Karga oráriu ne'ebé oras ne'e mak termina husi kram husi ida-ne'e to'o ida-ne'e maka se nia liu, ou nia hakarak atu halo tese maka la halo karta koñesimentu ba polísia mak kalan buat polísia halo patroli ka nia halo buska i apreensaun. Pasiénsia, nia tenke kumpre ona. Lei iha ne'ebá ne'e, wainhira nia liuhusi ne'e, nia tenke selu koemas. Se uza atributu ruma iha fatin públiku, ba festa ruma ka, ba fatin ruma ne'ebé maka be lei kram ne'e klaru ona katak nia labele uza. Wainhira polísia sira buska halo apreensaun iha dalan, nia uza kaos, nia preenxe kuitánsia ruma nia na'in ba selu iha banku. Neste momentu, kram, subkram, sei lori checklist ba halo fiskalizasaun fatin. Mas ida segundu ida mai ne'e, ami bá ona katak rekizitus ne'ebé maka kram estabelese ne'e, nia sira tenke preenxe. Se la preenxe maka ohin ne'e. Ami bá seize tiha, ida-ne'e la preenxe rekizitus. I iha ne'e mane mós iha tipu violasaun. Iha sansaun, adverténsia, multa, suspensaun. I mós grave, ne'e taka totál. Iha ne'ebá, iha multa ne'e ki'ik liu maka 50 dólar. Ki'ik liu, mas boot liu maka 2000. Karik organizasaun arte marsiais, ho ninia be mestre sira, ninia treinadór sira maka viola, maka ohin ne'e. Koemas ne'e mak ohin ha'u temi ne'e, ki'ik liu mak 50 dólar, boot liu maka 2000. Oke. Kuandu sira la kumpre regulamentu karik, sei fó sansaun multa, depois sansaun ho mós bele taka totál. Sin. Mais ou menus iha Covalima ne'e, iha organizasaun arte marsiais balun ne'ebé kram foti ona asaun sira-ne'e ba sira ka lae? I tuir prosesu kram nian ne'e enfazeada. Primeiru, saida maka subkram hala'o, maka ami bá halo fiskalizasaun ba fatin sira-ne'e mak ohin ha'u temi 1 to'o 16 kritérius ne'e. Hanesan fatin treinamentu, fatin treinamentu, treinadór sira, labarik ho idade ida hanesan ne'e. Ne'e ita foin pasa liu. Sin. Ha'u hakarak ita ko'alia de'it iha ka lae? Iha ne'e seidauk. Karik ba segunda faze nian ne'e mak karik se violasaun ne'e mosu maka kram sei halo anotasaun, i halo relatóriu ba SGD, tanba ami iha tutela hela kram ne'e iha SGD nia okos, maka ami sei halo sansaun rigorozu ba ne'e. Primeiru faze ne'e ami sei identifika tiha lai, tanba ne'e foin reativa ne'e seidauk kleur. Sin. Maibé, oinsá ho membru organizasaun arte marsiál sira ne'ebé uza farda halo movimentu iha públiku? Durante ne'e, kram halo atuasaun ka lae, tanba ita sempre ko'alia dehan labele uza, maibé ita-nia maluk sira sempre uza nafatin. Signifika autoridade kompetente ne'e mós menus kontrolu ba ne'ebá. Sin, sin. Sin, kram bainhira hasoru sira iha fatin ruma, fatin públiku, hanesan festa ruma, komisáriu sira, deli ami iha ne'e iha konsellu tékniku ida. Konselleiru tékniku ne'e foti husi polísia, husi tinan oin mai aumenta tan husi parte F-FDTL nian, neste momentu komisáriu polísia Señór Faustino, fó de'it konselleiru tékniku ida ba kada munisípiu. Ninia objetivu ne'e, karik iha autoridade lokál ruma ka komunidade ruma maka haree alunu sira balu uza kamizola ka atributu ruma iha festa ruma, sira bele iha direitu bele telefone ba KRAM ou ba polísia. Ne'e iha lei númeru 5/2017, primeira diretiva, segunda diretiva, hakerek klaru ona. I sira-ninia treinadór mós, ami halo diseminasaun ne'e, ami partilla ona informasaun ne'e ba sira, kona-ba regra sira ne'ebé maka 1 to'o bla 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 ne'e ba sira ona, sira hatene ona iha ne'ebá. Ne'ebé KRAM wainhira hasoru, KRAM sei diretamente bolu nia, i mós halo karta xamada atensaun ba ninia pelatih, nia treinadór, katak ita-boot nia alunus ida-ne'e uza kamizola tanba sira uza ne'e ita hatene la sala. Tanba kamizola ne'e tuir ida-idak ninia logo, di sira-ninia be logo be arte marsiais ne'ebá. I mós bele fó-hatene ba iha telefone direta ba konselleiru tékniku, komandante Anacleto, agora atuál komandante eskuadra Mau Katar. Hodi bele atu, ou kualkér polísia ida iha ne'ebá, ou PS ka ou polísia, para bele halo atuasaun. Ne'e objetivu para atu evita dezentendimentu, konflitu entre arte marsiais seluk. Wainhira nia uza ona bele provoka arte marsiais seluk. I hanesan ohin NGO belun temi ona katak dala ruma sira uza kamizola ne'e ba iha festa ruma, mosu ona problema ida ba uluk-uluk nian ho entre sira-nia namora, husi aldeia ida ba aldeia, suku ida, entaun provoka malu, entaun mosu problema ona iha ema nia festa ka iha komunidade nia leet. Entaun papél KRAM nian mak ohin ne'e. Ami halo sosializasaun, diseminasaun kona-ba lei ohin ha'u temi ona ne'e iha fatin-fatin, iha Zumalai ami perkorre ona, iha Mau Katar mós hanesan, iha Tilomar ami halo sosializasaun husi Lalawa mak tun mai to'o Salele Tetuk ne'ebá. Fatin seluk mós ami to'o ba ona, i bahkan to'o iha eskola sira-ne'e. Iha SKAM, Eskola Sekundáriu Jerál Públiku Serang Kotek, ba EBC Ladi, iha fatin ami halo diseminasaun. I ami mós fahe ona brosur ne'e ba sira, ba mestre sira para bele hatene katak KRAM ne'e ninia knaar ne'e saida, saida iha ne'ebá. Ne'ebé KRAM ninia lei ne'e rigorozu la halimar. La hanesan lei númeru 10 uluk-uluk ne'e, ne'e ladún iha kompeténsia, maibé agora ne'e, Señór Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Juventude e Desportu, Señór Abraão Saldanha ne'e, ne'e sériu tebetebes, nia iha planu di'ak atu lori fali arte marsiais tolu ne'e reintegra ba fali iha komunidade. Durante ne'e ita haree kontestu iha munisípiu de'it, kontestu Covalima, KRAM simu keixa ruma ne'ebé grave kona-ba grupu arte marsiais ka organizasaun arte marsiais sira-ne'e nia kazu boot iha ka lae entre sira ho sira? Iha sin. Iha. Balu uza kamizola ida hanesan ne'e, ami telefone ba sira-nia treinadór, sira-nia treinadór langsung atua diretamente. Balu nian husi arte marsiál seluk mai kesar. Kesar iha polísia, parte seguransa nian bolu KRAM nian, tanba tuir lei ne'e, se iha gravidade de asoens sira-ne'e mak bele to'o iha polísia. Mas se jau be KRAM bele prevene, bele evita, entaun KRAM tun direta para bele fó xamada atensaun ba nia tantu lisan, i mós se beibeik, entaun tenke liuhusi tertulis. Grave totál ona maka fó parte seguransa bele halo atuasaun, hanesan tuir ohin ha'u temi ona katak nia halo ona violasaun ba KOEMA. Ha'u bá fali belun, karik ho dezafiu sira ne'ebé ohin ita temi, ita iha rekomendasaun ruma ba autoridade kompetente? Sin, di'ak, ha'u-nia rekomendasaun ba iha ita hotu-hotu, sidadaun hotu-hotu iha Covalima. Primeiru maka presiza ita koopera di'ak. Primeiru. Segundu, ita bele fó nakloke ba malu, liuliu liga ho tensaun konflitu. Tensaun konflitu katak problema privadu lalika tama iha problema komún. Tanba saida maka tama, ha'u temi hanesan ne'e, tanba loloos ne'e problema tan namorada, maibé tan de'it iha hotu masa, entaun buat ne'e sai komún tiha. Ida-ne'e maka ita presiza halo, presiza rekomenda, depois liuliu atu redús tensaun konflitu ne'e, ba iha setór seguransa sira, liuliu seguransa sira, tanba se kuandu seguransa A tama iha arte marsiais A ka B, entaun ne'e signifika katak ne'e konflitu ne'e semakin iha ona. Ne'e tanba defende malu ona. Ne'e baibain, tuir ita hotu-hotu nia haree, tanba ne'e sempre akontese. Sempre akontese. Entaun ba oin ne'e maka rekomendasaun nian presiza rekupera malu liuhusi instituisaun hotu-hotu. Liuhusi instituisaun hotu-hotu, liga ho violénsia saida de'it ne'ebé maka akontese iha ita-nia munisípiu ne'e rasik. Liuhusi belun, liuhusi koordenadór, fó parabéns ba ita Covalima, dala ida tan. Tanba ita bele halo asaun rua iha Covalima, ne'ebé maka hamutuk ho ohin KRAM, CNC, DMPKK. DMPKK, no mós ho autoridade lokál hotu iha Covalima, ne'ebé maka ita halo asaun dame, liuliu mós ba iha rádiu sira, ne'ebé maka ita halo atividade sira sempre foka tuir ita, saida maka ita atu halo, maibé ita hotu-hotu nia objetivu mak ne'e, oinsá ita bele redús konflitu iha ita-nia munisípiu rasik. Tanba ita hakarak ne'e dezenvolvimentu, la'ós konflitu. Entaun ha'u-nia Ha'u ba fali KRAM. Rekognizan ne'e dook ona ita la'o ba KRAM nian. Entaun, durante ita halo ita-nia peregrinasaun ne'e, mais ou menus, iha difikuldade ruma ita enfrenta ka lae? Se iha, entaun, depois de ita enfrenta problema sira-ne'e ka dezafiu sira-ne'e, ita uza meius saida maka atu bele solusiona ita-nia be dezafiu sira? Sin, durante ne'e Subkram mós enfrenta dezafiu barak. Liuliu ami iha limitasoens ba membru ka komisáriu sira, tanba ami iha hitu de'it, ita hotu hatene ona katak jeografikamente Covalima ne'e iha 148 aldeias, no 30 sukus, postu hitu, ne'ebé ami iha limitasoens atu perkorre fatin sira-ne'e ba ami, primeiru maka iha transporte. Ami iha de'it transporte ida maka bele fasilita maka komandante, konselleiru tékniku Señór Anacleto, agora neste momento as atuál komandante eskuadra Maukatar. Ami dala ruma ba iha fatin sira ne'ebé foho ne'ebé maka ami labele to'o, ami la'o hamutuk ho nia, nia bele fasilita ami, ida-ne'e ami agradese ba parte seguransa nian, polísia nian, tanba bele fasilita ida-ne'e. I ida tan maka fatin sira ne'ebé maka arte marsiais pratikante sira halo iha fatin balu, ne'e ami seidauk perkorre, hanesan Fatumea, ami seidauk bá, mas husi postu seluk sira-ne'e, liuliu iha parte Tetuk ne'e, ami kuaze perkorre hotu ona, husi ranting ida ba ranting ida, sub-ranting ida ba ranting ida, ami to'o hotu ona. Liuliu maka ba arte marsiais ida, grupu arte marsiais ka OAM ida PSHT ne'e durante ne'e kolabora di'ak servisu hamutuk ho ami, durante ami-nia prezidente KRAM nasionál, maun Anus, mai ne'e mós sira akompaña ami, husi parte IKS ne'e mós hanesan, husi KORKA mós hanesan akompaña ami, ami hahú fiskalizasaun husi Uebaba, Bebora to'o mai, i momentu ne'ebá husi Rádiu Cova Taroman rasik telefone ami atu halo talk show ida iha ne'ebá, momentu ne'ebá, maibé la konsege tanba ami inkomoda hela servisu iha ne'ebá, la konsege realiza de'it. I agora maka agradese ba NGO Belun bele fasilita talk show ida-ne'e, bele partilla ka hato'o informasaun ligadu ho knaar saida maka ami-nia Subkram iha Covalima hala'o. Oke, ita bele kontinua kedas ho ita-nia lia-menon ruma bazeia ba lia-menon no rekomendasaun ruma ba difikuldade ne'ebé ita hetan ba autoridade nivel altu sira. No mós lia-menon kedas ba grupu arte marsiais sira. No, deskulpa, hakarak katak organizasaun arte marsiais sira. Ha'u hakarak husik hela lia-menon uluk ba grupu arte marsiais sira, maioria iha OAM ne'e, organizasaun arte marsiais ne'e, juventude, ami KRAM komprende katak, ita hotu komprende katak juventude ne'e, nia raan manas, ne'ebé nia hakarak koko buat hotu, buat ida ne'ebé maka nia seidauk sente dehan ida-ne'e la di'ak nia hakarak koko tanba nia atu foin sente ka alami ka lae. Ami komprende ida-ne'e, maibé husu ba juventude sira ka pratikante sira katak nasaun ida-ne'e iha ita-boot sira-nia liman. Se lae ita-boot sira sei tan. Se kalau la agora, bainhira tan. Tanba ne'e maka nu'udar juventude, ya, ne'ebé maka di'ak, labele sai fali juventude, tenke kolabora ho parte hotu-hotu, líder komunitária, OPS, polísia sira, ho KRAM, katak KRAM ne'e nia prezensa la'o sai funu maluk ka inimigu ba ita-boot sira. KRAM ne'e mosu tanba durante tinan barak ne'e governu suspende hela arte marsiais atu hodi reativa fila fali ba imi. Ba arte marsiais ne'e hakbesik ba povu. Tanba ne'e uza didi'ak organizasaun ida-ne'e, kuidadu nia naran, kuidadu mós imi-nia treinadór sira, kuidadu imi-nia be inan-aman nia naran, tanba ida-ne'e bele prejudika ba imi, wainhira imi bá urus buat komportamentu, ema bele sei la fó imi tanba imi-nia hahalok ne'e la di'ak iha komunidade nia leet. Ha'u hakarak mós husik ba juventude, imi tenke tau aas imi-nia nasionalizmu no patriotizmu ne'e aas liu. Interese komún aas liu ba interese partikulár ka privadu nian. Tanba imi iha seguransa, iha Kera Sakti nian, IKS nian bolu dehan Paster. Pasukan Pasker, pasukan Kera Sakti. Iha PSHT nian bolu dehan Seter, seguransa Tera-Ate nian. Bolu imi-nia maun sira husi be seguransa sira-ne'e, rezolve didi'ak, tuur hamutuk, ho ulun kakutak malirin, para labele mosu dezentendimentu, konflitu ne'e bele boot. Imi nu'udar juventude, liuliu ba Covalima, ita-boot sira mak hanesan be iha pilár tolu iha ne'ebá, ita-boot sira hanesan mós aliserse ba nasaun ida-ne'e, iha ita-boot sira-nia aldeia, uma laran sai ba aldeia, ba suku no mós munisípiu ida-ne'e, ita-boot sira mak hanesan tulang punggung, istilah biologi nian dehan coluna vertebral, ba imi-nia an, ba imi-nia família, mós imi mós hanesan bem-estar ba ita-nia an rasik no mós ba rai ida-ne'e. Tanba ne'e, nasaun ne'e ita-boot sira-nian, ita-boot sira mak jerasaun hatutan nian, kontinuadór, nasaun Timor-Leste ne'e iha ita-boot sira-nia liman. Liuliu atu hasoru loron boot, Natál ho Tinan Foun, hakmatek ba, labele uza farda sira-ne'e iha festa ruma, karik imi bá iha tasi hebon, labele tau farda, labele provoka malu, imi sira-ne'e la'ós ema seluk, la seluk la leet. Mesak Covalima oan de'it, ita dala ruma fetsa uma ne'e maun-alin de'it. Oke, ha'u bá fali ikus liu rekomendasaun mós ONG Belun, liuliu ita-nia rekomendasaun ba sustentabilidade ba ita-nia programa rasik. Oke, di'ak, ami-nia programa sustentável ba iha programa Belun ninian maka ba futuru sei presiza kontinuasaun atividade ne'ebé maka iha munisípiu Covalima iha. Ita agora iha ne'e iha atividade, programa rua. Programa ida maka A3 agora daudaun ita hala'o hela ne'e, ida tan maka ema bolu dehan KAJ, Klínika Asesu ba Justisa. Entaun ne'e ita iha mediadór ida, ne'ebé maka nia servisu iha Defensoria Públika, ami servisu hamutuk ho Defensoria Públika. Programa ida-ne'e ita kontinuasaun iha oinsá ema hotu-hotu bele asesu ba justisa. Nah, hanesan kazu sivíl karik ita bele rezolve ona iha liuhusi dalan fó solusaun. Entaun, rekomendasaun ami kontinuasaun programa ne'ebé maka ami iha, i depois ami sei iha hanoin foun oinsá atu hasa'e tan kapasitasaun ba juventude sira, liuliu ba iha sira-nia kapasitasaun, liuliu ba iha prevensaun konflitu. Oinsá sira bele hatene lei ne'e didi'ak. Se lae ita la hatene lei, entaun, ne'e di'ak. Depois ami sei kontinuasaun mós halo asaun dame ba iha postu sira hotu-hotu, ne'ebé maka durante ne'e juventude sira enfrenta. Dala barak ita hotu-hotu hanesan ne'e, katuas sira tinan-tinan sa'u batar. Mas la hatene nia signifika saida. Mas ita sa'u batar tinan-tinan, mas batar menus tan de'it. La iha tan batar. Entaun ho ida-ne'e maka Belun sei iha hanoin, sei iha planu ba oin, sei kontinuasaun nia atividade iha munisípiu, ba iha programa seluk. Oke, ha'u hanoin, rona-na'in sira hotu, ba reprezentante KRAM, reprezentante diretór NGO Belun, ita-nia hasoru malu maka to'o iha ne'e. Ha'u hakarak dehan ba ouvintes no haree-na'in sira hotu iha pájina ofisiál Rádiu Komunidade Cova Taroman nian, no mós ba maluk sira ne'ebé oras ne'e sei hela tilun ba frekuénsia 104.5 megahertz, katak atu kontribui ba pás no dezenvolvimentu komunidade ne'e presiza ema hotu nia kontribuisaun. Signifika, durante ne'e ita interpreta organizasaun arte marsiais sira maka hamosu problema ka kontribui ba problema iha komunidade leet, maibé organizasaun arte marsiais nia orientasaun mós hanorin sira atu kontribui ba pás no tenke harii pás iha komunidade leet. Entaun, buat hotu ne'e depende ba membru ida-idak nian. Maluk sira, husi estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman, ekipa tomak hato'o mós agradese wa'in ba ita-boot sira-nia prezensa ne'ebé ohin mai ona iha ne'e. Bele fó ona ideias ruma, hanoin ruma ba ita-nia joven sira liuliu bele komprende didi'ak, loloos oinsá mak ita bele kontribui ba dame no liuliu hatuur dezenvolvimentu iha komunidade. Ne'e agradese mós ba rona-na'in sira hotu, husi estúdiu Rádiu Komunidade Cova Taroman, ha'u Chamot Naha ho ekipa ne'ebé servisu, haksomi kanos ita-boot sira-nia futar tilun i até próxima.